La nappe de brume adoucit ma solitude. Réveillons, la nappe de brume adoucit ma solitude. Créature confuse, issue du limon noir, quel potier aveugle nous a rêvé, quelle main indifférente nous a façonné, visage pétri d'argile et de larmes. Je suis née sous l'œil de vos morts. Je suis née vêtue d'un linceul tissé par vos silences. Vous m'attendiez, ancêtre enclose dans vos veuvages séculaires. Vous m'attendiez, femme de l'ombre, aux chevilles entravées, triste passeuse de l'anneau mortifère. Vous me piétinez sans me voir, sur le sol battu de vos fermes. Vous me scellez la bouche avec les pierres de vos champs. Vous me condamnez à extraire mes membres de vos chairs mortes, à bannir vos faces de ténèbres où se mêlent la sueur et l'effroi. Bourreau, entre tous aimés, longtemps j'ai mâché vos grains de grès, de quartz et d'hématite. J'ai braqué la lampe au ventre noir de vos maisons. Longtemps j'ai séparé trames et chaînes pour détisser nos vies. J'ai tracé un chemin loin de vos empreintes, inventé des pas nouveaux menant à la rivière, la même, toujours changeante, ouvert un sentier sous les herbes, le même, toujours changeant. Au lavoir, vous m'attendiez avec de grands draps blancs. Une chambre à soi, espérais-tu, du temps où tu marchais sans cailloux dans les poches. Ballottée par d'autres remous, je cherche mes contours. Un corps à soi, est-ce trop demandé ? L'homme tâte le sol avant d'y prendre racine. Puis, entreprend sa marche oblique vers l'énigme des choses entre silence et bruit. Tout est en place. Les torchons, les serviettes empilées, parfumées, les draps de lavande, la vaisselle dans le vaisselier. Tout est propre, rangé, entretenu, maintenu. Il manque juste un peu de piment, un peu de piquant, un peu de folie. Ce qui déborde des tiroirs n'a pas d'école, pas d'armoire. Tout est en place, sauf la passion, les désirs, les regrets. Mais il s'infiltre dans les humeurs, hors des placards, glisse des étagères, dégouline, poisse, s'enlise dans les coins à champignons. De choix raisonnables. Tout est rangé, en place, replié. Sauf le désordre des sentiments, la confusion des mots, la puissance des combats, le froissage des draps. La nuit, les esprits se libèrent, ouvrent les portes du désir, de la folie, qui se baladent chaotiques, sortent des murs, sortent des lits. Dans les sèves, dans sa fièvre, écartant ses voiles, craquant ses carapaces, glissant hors de ses peaux, la femme des longues patiences se met lentement au monde. Dans ses volcans, dans ses vergers,
cherchant cadence et gravitation, étreignant sa chair la plus tendre, questionnant ses fibres les plus rabotées, la femme des longues patiences se donne lentement le jour. Dehors, dedans, grand tumulte, grand chaos. Ne plus attendre, le flux est là, sans saisir, à vif, ruisselant. Inertie du socle, peinant à bouger, cernée du corps. Fissure, l'œil a brisé la règle. Dans la brèche, le jeu. Fissure, l'œil tombe au flux. Fluidité de la terre, immergée du ciel. La fenêtre, au flot, naufrage l'instant. Résurgence, le socle, libre de la règle. Œil nageant, fécond, grand mouvement, grand vouloir. Des confins, une houle grandit. Les étourneaux ancrent le ciel, l'envol caresse le soir. De la multitude naît une vague, mouvance au corps de la fenêtre. Ralliés aux battements, de partout ils arrivent, submergeant l'œil de leur flux noir. Au seuil des cils, la houle aux milliers d'ailes palpite tel un baiser. L'ample respiration glisse au firmament des paupières, entre au miroir, s'unit au cœur, et la vague soulève, et la vague enlève, jusqu'au souvenir d'être. Le difficile en tout retour est donc de contourner les emplacements des feux d'anciens espoirs et de voir aux mêmes fenêtres d'autres fleurs. Livrés aux marées, tributaires de la lune, nos terres émergent, puis s'effacent, renaissent pour s'éclipser. Avides de nos sols, la mer les submerge pour mieux les oublier. La misère et des femmes voilées où se taisent les refrains. Il est aussi des poings fermés où battent les violences comme un homme enchaîné à sa propre souffrance. Arraché aux liturgies du ciel,
le feu, se rua sur nos terres, incendia nos usages, calcina nos frontières, embrasa les vivants qui s'abusaient de mots, ravivant les cendres, ranimant l'aurore, il ensemença de soleil nos sables et nos glacis. Lumière oblongue, défense de fumée, rideaux tirés, valises alignées, ne pas se pencher au dehors. La nature s'en va dans le vent du matin, et puis, dossier inclinable, moi, dans le train de la vie, avec des hommes, siège à dossier inclinable, qui suis-je, moi, un dossier inclinable ? Le petit garçon joue avec ses frères. Ils jouent aux soldats dans le terrain vague. Le père a fabriqué pour eux des épées, deux morceaux de bois, assemblés par des pointes. Les enfants confondent les soldats avec des chevaliers. Dans leur livre d'histoire, les chevaliers sont vêtus de boîtes de conserve et ont un bec comme les oiseaux, qu'ils relèvent pour embrasser les princesses. Plus tard, le petit garçon sera soldat, pour de vrai. Il tuera ses frères et il violera les princesses. Quel cycle subissent nos corps ? Sur quelle balance évalue-t-on l'âme ? Quelle gravitation nous aspire vers la vie ? Quelle poussée nous recourbe vers la mort ? En quel lieu sans mesure s'épelle notre liberté ? Je vous voudrais légère, fine comme de la dentelle, romantique, jamais guerrière. Je vous voudrais fragile, comme du papier qui sous la pluie se flétrisse jusqu'à disparaître et se fondre dans une terre que je voudrais universelle, sans frontières. Es-tu dans la terre, dans la poussière, dans le sable ? Dans le vent, dans l'argile des marais, toi, la grande absente de l'histoire, un regard s'apprête à s'envoler, rêver. Je ne sais pas si tu es là. Dans l'histoire des hommes qui se comptent, ta place brille par sa vacuité. J'aimerais sortir du vide insanité. Il reste des pleurs arc-en-ciel quand tu médites sur ta planète. Thank you.
torture les heures d'exil. Une balle, elle torture les heures d'exil. Ta mer est bleue, ton littoral saphir. Douce France, les enfants de ton sol font des châteaux de sable. À Calais, il suffit d'un ticket, tu es de l'autre côté. Ils marchent dans la boue, ils marchent dans l'impasse, les enfants oubliés. Camions, trains, avions, bateaux, leurs fils sous le nez. Jour après jour, les hommes tentent leur chance. Leur futur est en panne. Des murs toujours plus hauts, des vagues sans relâche effacent leur château à une manche de l'Eldorado. Douce France, dans ta jungle, l'espoir se courbe sous l'échine du hasard. L'été, tes campagnes sourient. Dans les prairies, des tentes bleues fleurissent. Parmi les marguerites, les vaches, les rivières. On lit, on pêche, on joue. Le temps est doux sur les visages. Ici fleurissent d'autres tentes, abris fantômes. Ici, le poids des jours informe. Le rougeoiement des rêves sous la cendre. À Calais, il suffit d'un ticket, tu es de l'autre côté. Douce France, ton boulevard est chic. Du monde entier on vient pour acheter tes sacs, tes parfums et tes cuirs. Du monde entier on vient pour camper sous tes ponts. Ton boulevard est choc. Sous les ponts, ils tournent en rond et ternissent ta gloire. Les planches mouillées peinent à réchauffer la tente, tandis qu'au-dessus de leur tête flambent ceux que rien n'assouvit, ceux qui crament leur nuit au whisky. Décidément, Paris, quand tes esprits éteignent leur lumière, quand ta mémoire est morte, tes trottoirs se font durs, tes porches ont le cœur sec. Nuit des migrants, la misère à l'abri des regards. Nuit des migrants, la misère à l'abri des regards. Les langues d'exil nous disent les guerres fratricides, les terres meurtries, la survie impossible. Nous disent les cargos incertains, les quais tristes à mourir, où se perd l'aventure que chasse le vent des îles. Les nages d'exil coulent avec les barques affamées que les tam-tams désespérés jettent à la dérive sur l'océan d'indifférence des terres rassasiées. Les familles d'exil nous parlent de cœurs endeuillés, de camps où les mères épuisées cherchent en vain un coin de ciel à bon Dieu pour y panser les plaies de Caen, où le marchand de sable ne reconnaît plus l'enfant sans sommeil que la peur tient éveillé. Le courage d'exil s'accroche aux murs, aux barrages, aux camions, aux montagnes, aux avions, aux regards détournés. L'espoir d'exil, comme mouche sur la vitre, s'obstine, parfois même jusqu'à en mourir. Qu'emportent-ils avec eux, les réfugiés? En hâte, ils ramassent ce qu'ils peuvent de leurs affaires. La plupart d'entre eux les mettent dans des sacs en plastique déchirés, comme leur vie. Anciens, comme leur peur. Ou peut-être les emballeront-ils dans un drap
Peut-être n'auront-ils pas le temps d'enfiler même leurs chaussures. Les réfugiés fuient la mort, mais ils entendent ses pas résonner derrière eux. Ils courent avec leurs sacs et l'espoir de revenir. Ils dépasseront les frontières, découvrant que tout ce qu'ils ont emporté est tombé de leur sac troué. Le temps avance sur ses propres traces qu'il ne reconnaît pas. Un vieillard traverse la place qu'il croit déserte. Le présent court derrière sa mémoire. Maintenant, on fait la file pour rien. On n'emporte rien de soi de l'autre côté des murs. Tout désormais sera compté. Un enfant sur une balançoire construit des rêves, la tête pleine de monde qu'il verra s'effondrer. Les fenêtres crachent la vie par la fenêtre. Qui sommes-nous? D'où venons-nous? Quelle histoire fait de l'ombre au-dessus de nous? Des bouches anonymes secrètent des gouttes d'encre pâle. Dans la tête, tout devient plus grand. Maison, ville, avion, triomphe et tragédie. On n'a rien vu venir. Et tout soudain arrive. Derrière ce qui s'effondre, restent des ombres. Que des ombres. Nous, les exilés, qui vivons à coups de calmants, notre patrie est devenue Facebook. Cela nous ouvre le ciel, fermé devant nos visages, aux frontières. Nous, les exilés, nous dormons en serrant devant nous notre téléphone mobile. Sous les lumières des écrans de nos ordinateurs, nous nous assoupissons, pleins de tristesse, et nous réveillons, pleins d'espoir. Nous, les exilés, rôdons autour de nos maisons lointaines comme des amoureuses rôdent autour des prisons, espérant apercevoir l'ombre de leurs amants. Nous, les exilés, nous sommes malades d'une maladie incurable. Aimer une patrie mise à mort. Je vais, je viens, et puis je pense. Que ce soit ici ou bien là, il n'y a pas de lieu acquis. Ici ou là, je suis ce que les gens appellent un étranger. Et comme un étranger, j'irai et viendrai jusqu'à ce qu'ici ou là, ni moi, ni personne ne le soit plus. Je suis venue te cueillir un poème, et tu n'étais pas là. Alors nous nous sommes assis sur des balançoires minuscules, et la pleine lune nous a célébrés de sa présence. Cerné par des feux de Bengale dénués de fête. Cohetes candientes, prêtes à mordre, à faire hurler les chiens errants, à en saboter leur coït au milieu des poubelles. As-tu déjà mangé de la soupe au rat? Un poisson frit la tête la première avec les yeux? Crois-tu qu'il faille vraiment atteindre l'âge de raison? J'ai laissé les escaliers sans réponse. J'ai donné ton gâteau d'adieu à l'enfant. Un enfant timide, aux joues creuses comme toi. Ce même parfum ténu de chocolat amer, sans cannelle. Je suis partie, seule. Dans la nuit mexicaine.
civilisation scarifiée, géographie de l'intolérable, impression de mort. Notre société sidérée bafouille sa vérité. Nos lèvres tremblantes parlent de dignité, les visages flottent, se noient, se ressemblent. Notre monde se partage, quota de vivants, quota de morts. Les anges gardiens sont en fuite, trébuchent sur la frontière de l'inconcevable. Les rossignols ne chantent plus, figés à la bifurcation de la destinée. Parfois, le parfum du thym, par-delà les frontières, emplit mes souvenirs. Et j'oublie que pour respirer l'air qui m'enivre, chaque fois, je dois partir si loin, si longtemps. Dans ces contrées lointaines, personne ne m'attend. Là-bas, l'âme, lui, ici, le corps se perd, et moi, désemparée, désorientée, je vais errante. Aujourd'hui, nous irons faire du bruit de l'autre côté du mur. La frontière a troué, comme un essaim d'abeille, sans passeport, comme un nuage de criquet, sur Johannesburg, sur Pretoria. Nous irons ensemble, comme un nuage fondant, chanter un requiem noir contre l'apartheid. Frontières, je vous hais. J'aspire à un monde ouvert, non morcelé par ces découpages arbitraires, pour que les hommes, comme l'oiseau, puissent aller au gré de leur volonté, sans qu'on leur demande leurs papiers et qu'on les oblige à retourner là où ils seront tués, violés, affamés. Quand vous retenez avant d'expulser, hypocritement hébergé, je vous ai dans le collimateur, et mes yeux sont colères autant que mon cœur est meurtri. Là, je voudrais vous effacer d'un coup de gomme, vous rayer, et puis qu'on n'en parle plus. Frontière abandonnée, personne au poste, on est libre de passer. Le chat de Banski. Le ciel était très pur, tu me désignais une anémone. La misère était partout. C'est presque le printemps, dis-tu. Nul n'est parfait, renvoyait l'écho. Les drones passaient. Un à un, les immeubles s'écroulaient. Je savais que les enfants pleuraient avant de mourir. Regarde les crocus, là-bas sur le talus, t'écrias-tu. Mais ils enfin, voyez-vous, sous les décombres. Ingénieux, les anges s'amusaient à rire, comme s'ils n'avaient rien d'autre à faire. Et le chat, d'un bleu teinté de gris et de blanc, assis, hiératique, au-dessus de la violente beauté des choses, songeur, resplendissait. Thank you.
Dans le silence de la nuit, le temps a passé le pont. Nouvel an. Dans le silence de la nuit, le temps a passé le pont. Nouvel an. Ici, tu te fais silence. Ici, tu rallumes tes trésors perdus, mais mille fois retrouvés. Tu brilles à ras de terre. Tes pensées se brisent contre des parois ou peintures rupestres. Ici aussi, la main de l'homme est passée. Et tu préfères garder le silence farouche de tes jours ordinaires. Heure du gel. Quelque part bordant la nuit, le ciel bleu d'été. Heure du gel. Quelque part bordant la nuit, le ciel bleu d'été. Partir, revenir, non. Dans le pays racine, plus que racine, perdre son eau, tête dure devenir caillou, se pétrifier au creux desséché du lit. La terre n'est pas toujours fertile. Partir, revenir, non. Sur le roc ventouse molle, s'incruster, inébranlable, vider pour le dehors, carapace unie. Le néant rassure. La tortue a sa maison, vivante au moins, dans sa cruauté épaisse. Partir, revenir, non. Saumon imbécile à contre-dérive, regretter le courant, s'accrocher à la goutte. La cascade la plus pure ne remonte pas le temps. Partir, revenir, non. À droite, à gauche, à reculons, à croupetons, en crabes incertains, en serpents en spiralée, à tue-d'aile d'oiseaux. Avancer, kangourou frivole, sauté mutin, poche vide, railleuse, ici, aussitôt que là. Ô lent laboureur oublié, tu t'assieds sur une souche, au milieu des arbres morts et des corbeaux absents. Nuit de l'an 9. Je secoue la nappe des vieilles miettes. Nuit de l'an 9. Je secoue la nappe des vieilles miettes. Nouvel an. Sautez le pas. Rien à déclarer. Nouvel an. Sautez le pas. Rien à déclarer. Pas de stère de bois devant ma porte. Pas de bûche pour l'hiver à venir. Mais une pile de corps raidis par le gel. Ce sont mes morts. Je leur appartiens. Des heures durant, je les compte et recompte. Je traque les oubliés. La nuit dernière, je n'ai pas pu dormir. Manquait le petit Jean. Une bûchette à peine, une brindille que réclamait le dieu vorace. Les morts sont beaucoup trop vivants. Ils s'agitent, traversent nos corridors, remuent dans nos rêves. On doit les tuer régulièrement, se remettre à l'ouvrage encore et encore. Condamner les portes, déchirer les images, brûler les lettres. Ajouter une poignée de terre à la terre, une poignée de cendre à la cendre, un silence au silence. En dérive, dans les eaux blanches, mes doigts effleurent vos prénoms, frôlent vos chevelures. À mon passage, quelque chose se hausse en silence, me draine et me hale. Quelque chose
n'en finit pas. Est-ce le jamais plus? Est-ce le sans fond? Frida Kahlo, dernier tableau. Je ne veux pas être enterrée. Je suis restée trop longtemps couchée. Brûlez-moi. J'espère que je ne reviendrai jamais. Viva, ces lettres gravées dans la chair rouge du fruit de ton dernier tableau. La vida, incrustée comme des pépins, des épines dans ton corps. Le jus de la terre coulé en toi. La vie ne pouvait être qu'écarlate quand avec toi elle jaillissait de tes pinceaux, de son corset. Combat perdu pour la douleur que d'assouvir tes conquêtes, t'empêcher de boire aux fruits, de manger à la terre, d'éteindre l'amour incandescent, d'appeler ton amant lorsqu'il manquait à l'appel de tes nuits, à l'appel de tes mains, d'annexer les territoires de la conscience, de la folie. Colombe, ta colonne, porcelaine brisée, entre les mains d'un éléphant que tu as tant et tant aimé. J'espère que je ne reviendrai jamais, disais-tu à la vie, en appelant la mort comme une mère. J'ai été trop longtemps couchée. J'espère que je ne reviendrai jamais et que l'issue sera joyeuse. Brûlez-moi. Ce n'est pas quand nous cessons de parler, ni même toi qui ne dis plus rien, ton silence. Ce n'est pas tous les trains partis, les mouchoirs tout blancs sur les quais. Plutôt ce qui les fait valser, l'air jamais joué, jamais stoppé. Maintenant, les clairons, les violons sont à toi. Et les mouchoirs tout blancs, comme s'ils avaient des bouts d'éternité, des morceaux de musique. Son visage, en rêve, comme s'il était encore vivant. Et le voir sourire. Son visage en rêve, comme s'il était encore vivant. Et le voir sourire. Être là des deux côtés avec la terreur de la fin. Et le retour possible de l'impossible. Et tendre la main pour ne toucher que la porte fermée, là où à l'instant il aurait eu moyen d'appeler, de faire appel. Ce soir-là, ton chant disait l'amour, disait la mort. Ta voix a-t-elle encore les accents de la guitare aux monocordes qui, dans le pays de sable, rythme les contes d'amour? Sais-tu encore les psalmodies nocturnes qui font descendre la lune et la transforment en femme? Tu disais la crainte de l'oiseau géant. Tu croyais langue fourchue et mauvais œil. Qui pouvait penser, te voyant si belle, que tu faisais toilette pour Madame la Mort? Où, mon père? Derrière le nuage au-dessus de la grue qui monte haut des charges à construire un gratte-ciel? Où, dans le murmure des arbres et des gens passant sous les arbres et recevant parfois sur la main une goutte d'eau? Où, sur le toit de la maison, avec les tourterelles et la poupée chiffon irrattrapable? Ou à la balançoire qui se balance toute seule en frôlant le chien-dent? Ou c'est tout,
Ouh, trop haut dans ton état. Ouh, ouh, mon père. Les morts chantent dans leur antre de solitude, dans leur antre lugubre. Les jours sont macabres. Écoutez la voix du silence. L'écho gronde, l'écho lugubre des ténèbres gronde. Les bouches n'ont plus de voix. Les rires saignent. Les vies sont en sursis. J'amène des fleurs. Elles retiennent toutes les couleurs. Elles ont de beaux noms de jeunes filles. Elles sauront rester plantées là des jours entiers. Maintenant, je m'en vais. Tu avais de beaux yeux, mon père, mais j'ai à voir ailleurs. Tu as des fleurs, j'ai ton sourire, on est quitte.